kini kedai kaying jong imesan. Tim ta ngamut benlet sha pentor benlet pet ya imei bad ya kiwe de kiba dang ot keba. Dami kongkong. Katepat kedai kaying jongi kini kaying tin berang susna empat bah berkini kedai ka keper jongi ke bahe berkini kedai ding keset bilat. Uish. Kapan thor jongi kedai hang tei hang ni apa badan kedai kaying berang susna. Ini lah bunyi kendiang kaying jongi kedai kaying jongi mesan kedai kaying jongi ta tei surok Malaysia rang mau ngan lai sing jongi kong beritai i Catherine kun persajonga ila up dengan pet marak urut marak ut amur nei ut nan ko jiri moret ucas kiski adi ni muai masih siang muai ini kun persajonga dari Catherine ano jujo napi savi pi pot apot amai masih jom pa papa jom hajung ta pisen seri meret siap baik kini keba kini satang katurisngi ensaot ya kini keba bat syok kini ka pentor jong i kong i henman jonga kini ru ka pentor jongi tang bala pa bu wai no hai wei persong jongi tim tangan yat sya ke pentor jong ke bang amut benlet ot keba ngampat nang bo ot keba tambangan persang man syok kanang bon bu nganang pan ot te ngapat nang namar ba pabu ni ka kam kentai dai dai napi mulai na dilia ya bia ni ikut persajonga inapi costi en bia tahu badan namai mai bia Ibru kam jerong kendian wow bun ba ki bru te pentor ba ki ot keba marmta kedai ka ayom ot keba hang tai ngai iya ijuju persajonga imei kujo ini meh ada biang mana sor meh Jere meh di rumah jerong meh hai phải cắt điện tôi bên tiêu rồi này chỉ rồi đấy mà là phải nè khoan nó chặt các bạn cắn đi Konom singo perlog bang klepen iya pi kumdunga ot keba namar ba amdon baru video ya ngah dengan syupen ring video ya cung imei ba di kebai ot kebalang
Ani kata kecing kangen apa ada audio ko ba la jong. Sapang kini kipar la bujungi kipadap makiru ki trash tom paham ta kasngi mar pendap ya kam ot ko ba ngiru la syai kasngi ngin salum ya kini ki ba man syok la syai. Im ta kasngi nga wan nak ba ot ko ba kajung imei barki parlok te kedeka sering menkom tau senam bang le ot ko ba hoi ngam padanang ba ot ko ba tang bang al persang hi kepala te nah tang le syeng te tak kene ku subun nak benta jong pi ki nong pet ya kedeka video ko jonga ngisai kendupan aku ipat ka video ku subun